Цыколайы фыццӕгӕм скъола хъуыстгонд у йӕ зындгонд рауагъдонтӕй. Спорты, наукӕйы, культурӕйы, суанг ма политикӕйы къабазы номдзыд кусджытӕ рауагъта ацы ахуыргӕнӕндон. Рауагъдонтӕ дӕр сӕ дыккаг хӕдзар нӕ рох кӕнынц. Ныр дӕр та саккаг кодтой скъолайы юбилеймӕ. Куыд сбӕрӕг кодта Цыколайы скъола йӕ 90 азы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Как первый класс. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ныртӕккӕ скъолайы кадджын уазӕг вӕййы. Кӕддӕр та йӕ иннӕ сывӕллӕттимӕ каст фӕцис. Абон дӕр ма скъолайы къӕсӕрӕй куы бахизы, уӕд йӕхи ахуырдзауӕй фенкъары. Йӕ цӕстытыл ауайы йӕ къласы ддаг бакаст, уӕд бынтон ӕндӕрхуызон уыд. Парты были повыше, деревянные, вот под углом такие. После этого школа еще два раза ремонтировалась, и вот были вот тут такие столбы, на которых там, скажем так, держался второй этаж. Йе скъолайы азты мысгӕ йӕ зӕрдӕйы цины ӕнкъарӕнтӕ фӕзынынц, уӕдӕ дзы йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр рох не сты. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы адӕймаг йӕ миддунейӕн бындур сӕвӕры. Хицауады сӕрдарӕй иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл каст фӕцис. Йӕхӕдӕг дӕр афтӕ загъта, спорты дӕр, дам, раззагдӕрты хсӕн уыдтӕн. Афтӕ пионертӕ ӕмӕ фӕскомцӕдисонты рӕнхъыты дӕр алы ран дӕр йӕхиуыл куыста. Кӕд ми царди ести рауадӕй, е уӕд ечи рауӕнджийнадӕй ка ахур кодта, уони фӕрци мӕ фиццаг ахургӕнӕг Агкацати Нинӕ Болатовна хъӕбӕр фӕлмӕн, хъӕбӕр сувӕллонуарзон адӕймаг адтӕй ӕма мӕ ес ахур кодта. Ахур кӕнунбӕл дӕр, косунбӕл дӕр ма хеуони фӕрци царди рацудтӕн. Цыколайы фыццӕгӕм скъола канд Тускъаты Таймуразы номӕй хъуыстгонд нӕу. Бирӕ номдзыд адӕм дзы рацыд. Наукӕйы, культурӕйы зындгонд кусджытӕ ӕмӕ политиктӕ. Скъолайы сӕ алкӕд хъуыды кӕнынц, нымайынц сӕм, сӕрыстыр сты сӕ рауагъдонтӕй. Юбилейы фӕдыл арфӕтӕ ракӕнынмӕ скъоламӕ ӕрбацыдысты раздӕр ахуырдзаутӕ ӕмӕ йӕ раздӕр ахуыргӕнджытӕ. Цуппаринсӕй анзи ка бацӕуй, уомӕн ӕрхестӕртӕ чечийнӕгӕнгӕ цӕунцӕ, уой туххӕй ма ӕч скъолай райевгъудӕй сӕ кӕстӕри бӕнттӕ, сӕ ахурдзийнадӕ. Ӕма Хуцауи саразӕдӕгасемӕй дӕр. Ӕхтӕболмӕ ка ма ке бони сайати бон ӕрбацӕун, ма ка исбӕрӕг кодта ӕхецӕн цӕугӕ менезӕ. Еуӕн ӕсегасемӕй дӕр Хуцауи саразӕд. Юбилеймӕ уазджытӕ ӕрбацыдысты лӕвӕрттимӕ, саккаг сын кодтой музыкалон аппаратурӕ. Битарты Вячеславы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ та ахуыргӕнджытӕ схорзӕхджын кодтой кадджын нӕмттӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Сӕрмагонд лӕвар ма сын ракодта сенатор Фадзайты Арсен, уый дӕр ацы скъола фӕцис каст. На следующий год, на 9 мая, парад Победы, мы хотим пригласить 15 учеников и отправить в Москву на парад Победы. Кӕддӕр Цыколайы фыццӕгӕм скъола ӕгас районы уыдис иунӕг. Хъӕуы цӕрджыты йӕ 1928 азы сӕхи хъарутӕй самадтой. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг та дзы уыд немыцӕгты лагерь. Скъола бирӕ зындзинӕдтӕ федта, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фӕцудыдта. Кӕддӕр дзы уыд ӕрмӕст иунӕг корпус. 2014 азы йӕ бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Ныр йӕ бӕстыхӕйттӕ баисты дыууӕ. Ахуыр та дзы кӕнынц 270 скъоладзауы. Ма скъоладзаумӕ уарзун ке берӕ ӕмбӕлттӕми си хъӕбӕр хуарз ахургӕнгутӕ берӕ зундин дӕттунцӕ. Фулдӕр бауарзун мӕ классный руководители Тайти Муразовни. Мӕн хъӕбӕр фӕндуй ба нӕ скъола дзӕбӕхдӕр-дзӕбӕхдӕр кӕна, ечи ахургӕнгутӕ си куд уонцӕ. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайыл 90 азы кӕй цӕуы, уый дӕр сӕ нӕ уырны. Ацы ахуыргӕнӕндон чи амадта, уыдон ӕгас нал сты. Фӕлӕ сӕ иууылдӕр хъуыды кӕнынц. Алчидӕр сӕ бузныг у, Йӕ къӕсӕрыл абон дӕр сӕдӕгай скъоладзауы кӕй ахизы, уый тыххӕй. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.